Nyang pat seudeukah. Dalam bersedekah, dekat dengan Allah, dekat dengan surga, takkan berkurang. Hari Jumat Barokah, kami mencari rumah yang layak untuk kami bantu, walaupun satu sak beras, ala kadar daripada sedekah hari Jumat daripada kami. Ini perjalanan kami. Ikuti terus sampai tuntas video. Orang bersedekah dekat dengan Allah, dekat dengan surga, takkan berkurang harta yang sedekah, akan bertambah, akan bertambah. Pak, rumoh ya? Jeuet tak, rodong tak rumoh jeuet ya? Nanti nyak rumoh ya? Dah nang balai. Ha. Ha. Assalamualaikum, Pak. Nyoe kuban, nyoe kuban sakét. Nyoe pat seudeukah. Jadi na ureueng peugah. Kadang-kadang tu, kadang doa, kadang na seulanjut jih tu. Seudeukah. Eh? Ha, nyoe pat na. Pat. Nyoe pat seudeukah saboh sak breueh keu droeneuh, eh? Eh? Jadi lembaga Baitul Izmi, eh? Nyang rasa rayeuk meunai kan? Teumpat tu. Ha, lalu lah. Pun dalam peugah rumoh Kak Munah nyan kan? Ya. Rumoh Kak Munah. Teumpat seudeukah dari kamoe, dari lembaga sosial, keu droeneuh berarti ngon Muhammad Ali tanyoe. Ya. Seudeukah berarti ala kadar. Oke, berarti kamoe berarti mudah rezeki, sehat nyoe sambot puasa. Ya. Ya. Dia belum puasa ni. Oh, ya. Belum puasa? Belum puasa, ka 2 buleuen kah? Ka jeuet, ka jeuet. Lanjut lé. Nyoe lôn jak lom. Tapi meunoe kan? Ya. Payah cok keudroe rumoh sakét, kiban cara? Enteuk hana masalah, enteuk jak jih kujak lôn-lôn enteuk kan. Assalamualaikum. Oh, dah, halo. Oh, halo. Oh. Ha? Halo. Nyan kayém na tatamong keunoe, Haji Afan na. Iya. Nyoe lam lawét nyoe beuna Haji. Oh, ureueng na nampak Haji Afan. Na Haji, Haji. Geupeugah ureueng nyan ka bantu sa, nyan na, nyan ka bantu sa rumoh keunoe, geupeugah. Bukan, insya Allah, aku bukan nyoe dah jadi bantu dengan caleg, pikir wan tu tak cok-cok nyan. Ha, aku bukan dulu. Peugah cit keudroe nyan, maka dah diberi, kan, dia berkah, dia belum pakai berkah. Ha, ha. Oh, hana meudaleh sapeue. Ha. Ulôn jak jok bantuan.